Morning tine chake nde kwachitika ngozi ku South Africa dzulo ku Johannesburg mu dera lochedwa Mayfair. Akuti mu deramo muli nyumba ina yake imene anthu amapita kukasiya kwa anawo ngati ku creche kapena titi ku nursery kokangosungitsa ana ake ang'ono ochepera zaka ziwiri. Nde anali kwa ana 4 amene amapita mayi wina amasunga kumene koko anali maloti sanachitidwe register kuti ndosungira kwa ana amangopanga mongothandizana kuti makolo kayafuna kuthamanga kayapita ntchito akasiyana kayapita kuti akasiyana. Nde dzulo Monday pa 19 ma 11 koloko akuti anapezeka kuti mayi amene amagwira ntchito kumeneko kapena ndita amasunga anawo amafuna kupita ku grocery. Kunali ana 4 plus ana ake ayeyo awiri ngati ana 6. Nde anapanga chiganizo choti apite ku grocery konsangasanga abwerako. Nde anasiyana onse onyumba ana 6 ang'ono osakwana zaka ziwiri. Nde atipoti kwayamba kuzizira anayatsa kandi hita chotenthesera china chake sakuchitchula kuti ndi chani koma anayatsa china chake kuti ana achasazizidwe kwasiya pamene mukutseka kwatsekera nyumba kumapita kuthamangira ku shop kuja. Mmene amabwerera apeza moto wawirira kukuyaka moto. Basi to anthu ena kuitana afaya kuyesera kuzimisa moto. Wapezeka kuti ana ake awiri aja apulumuka koma ana 4 anthu ena amene amazasiya kwacha onse atani afera momwemo. Apo afaya ayesera apolisi anayesera koma zinalizonena kuti zinali too late ana anali apseratu. Moti mmene anafufuza makolo kuwapeza achita kuti kuwatenga makolo kukayeza DNA kuti athe kuchita identify kuti uyu ndi mwana wa uyu ndi mwana wa uyu chifukwa choti awonongekeratu palibenso kuwaona nkudziwa kuti uyu ndi wakuti. Nde pakali pano mayiyo amene anasiyana nyumba amutenga ali ku polisi ku questioning. Nde nkhani yoopsa yomvetsa chisoni ndipo akulangiza anthu kunena kuti asamasiyana okha nyumba ana ang'ono komanso asamasiye chinthu choyaka pafupi ndi ana chifukwa imeneyo ndi ngozi. Apopo tingonena kuti nkhani yotereyi yachiwiri yoopsa kwambiri kuzochitika kuti ana kutani kutaya miyoyo yawo. Kwina komwina tingopanga conclude kuti sibwino kuwasiya ana ang'ono okha. Edi zinthu zina zimakhala zachangu. Zinthu zina umafungona ngati kuti ndingothamanga ndingopanga zakuti ndingotere koma ngozi ija ikati ichitike mwana sangathe kuganiza kunena kuti apapa ndipange chonchi apapa ndithawa chonchi. Pakakhala wankulu pamakhala chance nthawi zonse yonena kuti chani ndikoza kuwapulumutsana. Kuli bwino kupempha ulo aneba kuti aneba tandiyang'anireni koni anawa kuti mwakuti olo apo atengeni onse muyenda nawo chigulu kuli bwino waone kuti anawo atani atetezeka. Eti sindikupanga blame ndongonena kuti azi anthu akuluakulu mwina tizikhala ku responsible chifukwa ngozi ikati ichitike pamene pali mwana alibe mphamvu ina iliyonse yopanga react kuti angadziteteze kapena kuteteza anzake. Imeneyo ndengani yomvetsa chisoni kwambiri yachitika ku South Africa. Zikomo kwambiri.